Kei dinga, kanu vantah kanu, kanunga vangthum pehna dinga hung lha, kou lamkai ho, teng le haosa upa ho ahin, teng le khosung veng sunga pite, pute ho jouse nabonchauvin, kajana chibai kahin bol uve. Ipi jeh a pute na thupao houlim ham nati maithei uve. Ahin, injon, koi koi jong pute jong ahoulim soh tan. Ahivangin kanunga thu koiman phapoh pon ahi e. Ipi jeh in ahet lou jeh uva ahi. Ngaida hiuvin lang na. Ajeh chu keiho neocha kahi uva pat a kanunga thu hin hung kisim kahi tauvin. Hijeh chun kanunga thusim hi kapute ho sanga keihon kahet joh u ahi. Hijeh chun ama thu hi koiman asei lou jeh uva chu chomcha jong kahin sei nom ahin, pute na, pute houlim hi, hijong a kihe behseh pon. Chulanga, pute in a tute houlim hi kihe lou ahin, ahivangin tuni hin vangpha kisah e. Ipi jeh ham itile, keiho neocha kahi uva pat a kanunga hin sin u ahin. Tuni hin mi tamtah in gel, kanunga nu hi lekha sim sang jou lou tia jong agel le ahin. Ahin, kasei banga chun, kanunga, keiho tuni a mi lah a kadin theinau, ateng le mi lah a kalhat theinau, lekha kasim theinau hi kanunga nu jal ahi. Hijeh chun ama hi alolhing in, keiho lolhinna jong ama lolhinna ahi. Keiho mi lah a kalhat theinau kanunga jal ahi ti kasei nom e. Kasumil thei pon, keiho kaneo nalai uvin. Kapa thi dinga hospital a lut a chun, kanunga koma hin kapan kikhetna nei. Tunin thah beh in kagel. Tuni hi keiho dinga, keiho ucha dinga kipah nikho ahi kati nom ahin na. Ajeh chu kapa thi dinga ana lut a chun kanunga koma hin, jinei nikho teng le kabat ho kasah ding ati ahi. Tunin kapa um tapon, na kasa ding. Hijeh chun kapan tunia, tunin um thei ta hijongle kapa akitepna kamcheng tunin kamolso ve kati nom e. Hichun sei ding tam jongle, hin ha sei da tang kati. Kei chun kapute ril sao jeng kati, tunin chu tong thei thei ding kipa um e. Insunga kihoulim a pung khat pung ni chamo dinga normal chu. Ahin tuni hin an tol loi loi jeng uvin na. Kipa um e. Hiche chu ahin, tu chunga vang hin, phat khat na kanunga nu hin, hinkho nomlou tah, hinkho vangse tah in hinkho mangin ahin, tunia kakipana khat hi, tunia pat na vang hin akipana hi chamkim tante. Mihem hin a koima kipa chamkim lou tah, ahivang kipana hi kim tante ti hi Pathen mina kataona ahin na, vang vangpha jeng hen lang. Ateng le, kei le ka insung miten jong hahsat genthei lai ahi jeng vang ahin, kanunga nu hi neocha kahi uva pat a kanu sanga eina hasin u ahin, kanu sanga eiha boh kit chu ma hi. Ahi, ipi ipi jong keini ka ipi ana um jin na. Neocha kahi lou, eiha boh behseh jiuvin, kathei da jin kei hin. Khatvei vei le ana nu jin. Ahivang ahin, laiya pute kho ahin, Mongpiang ahin, nikhat nini jong aum thei poi. Keiho koma aum ahile nom asah in na. Hijeh chun, koiman sei lou jeh uva gamtin gamtang kahin sei kah ahin, seikhel jong um deh pon tin, ipi le kakipa nau het jing na dingin kanunga hi thilpeh neocha cha jongle kabol nom uvin, kanaonu jong kigo ba. Hello. Jouva, ima jouse vaihom nu ti kei dia kanu ahin na. Kanu jong chu alim na vet leu, nason diu katahsan alen in, kei jong kalen cheh kit in. Kanunga jong alen cheh kit in. Lungneo na di behseh um pon na. Hijeh chun, toh nai ga sei bou ve, nopna dinga. Hijeh chun ka nungah nu hi thilpeh neocha hijongle hin pe ving kating. Kasei banga chun thil tamtah kigel doh in. Hijongle, gol le dai ahung juh ding jeh in ha sei tapong ting, hichan chu tante keiho na.